Kecerai kongnya bang Santi bersama lagi kecerai kongnya bang Santi ini pun patut kita mengisi jakong di cukup lebih ini kita ini. Ladaknya ini sesi cuma kami dari bagan lagi. Kami kita perlu sekali itu karbian long, karbian rat, karbian kaya long ini. Alla dak pen la regional committee ke fondu, alla regional committee ke fondu di dro regni. Tapi Malang li kaning je do sari tari kalang li dak di puang lo la se appointment ke hang ateng si ko pilo mana che tong dam lo nil tum hala sal bang ke JCCPA pen se che tong dun JCCPA pen ne li do lo soi rong pi do lo la pen Robindro rong pi do lo memorandum pi lo la se alang li pulo la so withdraw nai Piyush Hajorika committee withdraw nai pualam pen ma se alang li pulo ne ke non ke ni tum ke Assam government ke ko pilo ma police nang piune la polam lo la si police nang piekte nang metang police nang piekte pulote non ke elitum si metang along le metang war bang ke non ke elitum si cerai nang ko la so teng si piloma la hai kadok ka we flut ple pin la hui bang nang ateng kheng ke dosi tam ya Assam government ben lam the theave la pen ke elitum Karbi Anglong autonomous council pen ta lam the theave lan par si tamen elitum hala bang soarni chief minister pansi pulo nangli Kopiloma da Karbi Anglong ar lokedo stakeholders doan atopan political parties student socio cultural organization atopan sidame khasi cingki rap nang ipulo langli pulo ne apor we la huipen ga cingki yalam ke ne kam dopik ne ka cingki ya porwe council cingki te cingki ke det lasi hala alangli do CM tala sohodo la se alangling no masi ninggelo ente pini nangling no sineli tum kan ninggelo kachuning rilo council ili tuma CM sarbang non amat prabjin pen all party meeting phanangi walam la se hala bang so tengsi la ke damtang cricket thomarni meeting phalo council pen sita hala bang so committee along ala so meeting along ke thang inning theklong lam the ka cheperai ave nilitum theklong le arjunong le la non nilitum halabang suarni a meeting kachi perailam the proceeding minutes pulo minutes ingong ding sidolang sita halabang so meeting along ke la som thang ining theklong ilitum ining theklong meme ining ke thei klong ithang alam the kachi perai la anpar da gopiloma etia bangke dak khanduli pe nangache tong duna tumabang ada ka mayalong arjulo rong asor ke nanging hong pronglo non nilitum rong le rokte rong asor phan ada ka me karatumhan kopilo ka chethandam ni sita lata ilitum council pen sita me thang ke thakdun ave la si me bang ke ghonta throk ingi busita me la so teng se pratno non nilitum minot phan sing hong bom la pen hala so minot jong si ining phope pulote kopilo mai litum cha Karbi Anglong la pen Meghalaya adui a hoy keng ken na hokta dispute mane kachi hili kacharwo pu ave ha 1951 na hutsita me 1970 Meghalaya autonomous state kesenga hutsita ave la pen ke 1971 Meghalaya ala so full fledged state ke longa hutsita ave laso ilitum Karbi Anglong lo non ke Karbi Anglong West Karbi Anglong pulo sita la bangso Karbi Anglong hal bangso hara Mikir Hills ke laso adu ya hoy ke 1951 pharu krisir kebra phokebra isia ningkansi lake Asia border commission do hala bangso report atengsi state government la bangso notification alongsi kadogwe klarchen jong klok lo Ladakh natural boundary ta do lasi Ladakh ke thang kachar gowe lasi la nilitum ki puja bangke pinia dhornar ni ki puji ke hang bangke kadimana bangke Piyush Hajorika ka chepahem pua committee ke ala bangke halaso regional committee along pen withdraw nangi athe Ladakh thang kachar gowe pulute laso committee thang kam ave la pen ke nilitum kadimana bangke lain lo ilitum autonomous council sitame 1951 copy ma notification at kipi hala so tengsi do tip nahi hala bang so tengsi odd tip nahi hala bang so tengsi jong tip nahi Ladakh pen denglim munset along lesita damde det nahi ilitum ke Meghalaya pen ke hang tave lasi Meghalaya pan kipi nahi along leta ave lasi ilitum ke la government Assam government atum Meghalaya government pen laso give and take a policy kachipi jir po bang ke ilitum Karbi Anglong along ka preka district along bang ilitum pudu nadim ave sita Karbi Anglong along bangke lake nilitum ke kroikre lapen Karbi Anglong arat sita kroi nangne ilitum kroyune lapen ke kroikre non e prang sita me la so 1950
51 so notification piating a boundary si litum bangke otip nei ladak ke ethialam ke gopiloma litum karbiang long ke dua comang atau fansi tame ka chuningri alam the bangke lain lo karbi lapen comang ke hakku penta dorapet aku penta dorapet lapen sita non sita dorabom lasi lasoteng si donangi halapu adu ya hoy halapu parai pen bang nanga chong thui bang nanga chor hala hu alam arju de si litum hakku ateng do payment hak payment nangi तुमके पुदाम मती लासे साइटिमा न बंके हाला सोल मता चुमांग तुम नंग लुदलो होंदा बॉर्डर पु बस्तु बंके लाके असम गवर्नमेंट आरि पिना काउंसिल ले जाकों होबे सीता का बोरी दलो इलतुम हाला सो होत कर बेंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल सीएम अके हाय जॉनसन बे मता मेथांग मता लोंग दाम सी पिना नाम क्लेम लो लापेन काउंसिल टैक्स गेट बता माने बता शिक्षक होता टैक्स गेट बिदाम लो नॉन के हाय गेट मता नॉन के नॉन बीजेपी सरकार के फ्री थुआ को dispute ke actually ke legally dispute hobe legally pole de arono teng pele dispute hobe lake alang tum court dam une dam hai na tum supreme court dam hai central government dam hai mota la bangke thang babe kalili kalang alam thesi kalidet alam thesi ahok hedet ahok pet alam the kalidet sita tu bangke ne kahuri sai pan kapahuri sai pan bangke political le pe do phan loi sin bangke meghalaya sor apa aning pirung dan saya dakta BJP tu mana ali longi mana lalu pendisi bangke dak karbi tu phan kaita nangke dong wer nang ber ji panci asam sarkar bang kabori do lahai joni si lake dispute tu do ahok per bangke ahoy bangke klasta ahoy putha ke thang ke bong nang yalam te non hejong la council long all party la meeting pa do pot la song thek ko anani tu maning the do ang thek thang ta wi kintu ni dak lo hala sor ni ke pha pu pena tu phan pha lo bisalam council sor do wek lo MLA tum do lo MP do lo pen abari ma MP abari ma MLA tu ta pha lo pu si pu monta